Lah tadi kagak dapet. Dari tadi nggak dapet. Ya, bukan tadi lewat. Itu mau jadi. Thank you.